Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 Vaute nihnih zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu CDF Thantlang nih mizapi sinah mei ralvennak kong an thanh. CDF Hakha Battalion 2 le C5 Gangaw sinah palik sergeant pakhat cu hriamthil he aa fonh. Naypyidaw hmunram um palik sentari cawknak sakhan pakhat cu mizapi ralkap nih an khangh. Maungdaw ah AA nih sac thazaang 80 tluk cu an kah hna. Pasarih an thi i hriamthil pawl zong an lak chih. Mindat khuapi palik sakhan in palik pakhat cu hriamthil pawl he CDF Mindat sin ah aa fonh timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. CDF Thantlang nih mizapi sinah mei ralvennak kong an thanh. Chinland Defense Force Thantlang humhaknak hmunram chungah meiral in kan him khawhnak ding caah tiin CDF Thantlang nih a tanglei bantukin 2024 February 29 ah cathanh an chuah. 2024 March nikhat in 2024 May ni 30 nikhat tiang sungkhar cio nih mah le inn cio a him khawhnak ding caah meiral vennak ding a herhmi plastic in rawnmi thise le vawlei ti puanchia ṭemmi maufung aa tlak ning in meiral vennak nan tuah dih lai. 2024 March ni 10 hlan ah tlanglo le dum a tuahmi khua nih meilam phiah dih ding. 2024 April ni 30 hlan ah tlanglo le dum meiduah dih ding. Meiduah tikah area zung ah thawngthanhnak nan tuah dih lai. Nawl a buarmi le ningcang loin ram a khangmi nan um ahcun phung he aa tlak ning in dantat nan si lai tiah Chinland Defense Force Thantlang nih cathanh an chuahmi ah an langhter chih. Mindat khuapi palik sakhan in palik pakhat cu hriamthil pawl he CDF Mindat sin ah aa fonh. Chin ramkulh Mindat khuapi um palik sakhan in sac ralhrang kuttang palik pakhat cu hriamnam tling he mizapi sin ah aa fonh i tangka sing 50 laksawng kan pek tiah CDF Mindat nih 2024 March nikhat ah thawng an thanh. Zaam ding in aa zuam ko nain a zaam khawh lo caah February thla chung lawng ah a rak chuak kho i March nikhat ah tangka laksawng kan pek tiah CDF Mindat in chimphuannak nawlngeitu nih The Mindat Post ah a chim. Mizapi sin ah aa fonhmi palik Hlaimin Htun nih Jitri meithal zun khat le kuanfang 84 zong aa put chih tiah CDF Mindat nih thawng an thanhmi ah an langhter chih. CDF Hakha Battalion 2 le C5 Gangaw sin ah palik sergeant pakhat cu hriamthil he aa fonh. Magway ramṭhen Yesacu khuapi Nantahi pangpar dum ah umhmun khuarmi sac ralhrang le an kuttang palik pawl chungin palik sergeant pakhat cu hriamthil pawl he mizapi ralkap hna sin ah aa fonh tiah theih si. 2024 February 29 zanlei suimilam 4 tluk ah sac ralhrang kuttang palik sergeant pakhat cu Yesacu peng Pahkhahphah CDF Hakha Battalion 2 le C5 Gangaw hna sin ah pehtlaihnak a tuah i mizapi sin ah zumhtlak tein aa fonh tiah Pahkahphah in ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit Media ah a chim. Mizapi sin ah aa fonhmi palik sergeant nih cun meithal zun khat, kuanbawm pahnih, kuanfang 100 a kan chih caah tangka laksawng pek ding in timhlamhnak kan ngei i amah cu a himnak hmun ah kan kuat cang tiah a chim chap. Ngaphe peng ah P2C training kai ding in Chin mino 10 an tlaih hna. Magway ramṭhen Ngaphe peng Gohci khua ah sac ralhrang nih P2C training kai ding in Chin mino 10 an tlaih hna tiah theih si. Ngaphe peng Gohci khua ah sac ralhrang nih Chin mino 15 cu P2C training kai ding in min cazin an lak hna i cazin chung aa telmi minung panga hna cu training kai an duh lo caah an zaam. Cun a dang 10 cu February 26 ah Gohci khuami U Caw nih Ngaphe khuapi sac sakhan ah a kalpi hna tiah theih a si. Sac ralhrang nih February ni 20 thawk in Ngaphe peng Chin khua pawl ah P2C training kai ding in min cazin a lak tiah kan theih. Shwepita khua ah sac ralhrang nih Chin mino pahnih an tlaih hna i phaisa in an tlanhter hna. Yangon ramṭhen Shwepita khuapi ah Chin mino pahnih cu sac ralhrang nih an tlaih hna i phaisa in an tlanhter hna tiah theih a si. February 29 zinglei suimilam 11 tluk ah Baibal sianginn a kai liomi Chin mino pahnih hna cu chikkhat leng an chuahnak ah sac ralhrang nih an tlaih hna i minung pakhat ah phaisa 10,000 le 50,000 an tlanhter hna. Minung pahnih ca 30,000 an pek hna hnu ah an thlah ṭhan hna tiah khuami hna sinin theih a si. Shwepita khuachung ah sac ralhrang an i chawh lengmang caah mino hna a herh loin leng chuah lo ding le leng nan chuah zongah a bu deuh in nan chuah ah a ṭha tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Naypyidaw hmunram um palik santari cawnghnak sakhan pakhat cu mizapi ralkap nih an khangh. Hramhram in nawlngeihnak a latu sac ralhrang hrambunhnak Naypyidaw hmunram Takung peng Nyangpa khua um palik santari cawnghnak sakhan cu mizapi ralkap OPRF PLA nih an luhhnawh i an khangh tiah theih a si. 2023 lio ah Ngiangpa khua palik sakhan ahcun sac ralhrang nih thlali renglo chung umhmun an khuar hnu ah an chuahtakmi a si i 2024 February 29 zing ah mizapi ralkap OPRF PLA nih an luhhnawh i an khangh hi a si tiah Tachileik News Agency nih a chim. Atu zong Ngiangpa khua um sianginn le phungki sianginn hna ah sac ralhrang nih mawṭaw paruk he umhmun an khuar tiah theih a si. Maungdaw ah AA nih sac thazaang 80 tluk cu an kah hna. Pasarih an thi i hriamthil pawl zong an lak chih. Rakhine ramkulh Maungdaw peng ah rallam sialmi sac ralhrang thazaang 80 hrawng cu AA nih an kahdoh hna i ralhrang pasarih an thi pinah hriamthil pawl zong kan lak chih khawh tiah Rakhine ralkap AA nih March nikhat ah an thanh. 2024 February 28 zanlei suimilam 4:20 tluk ah an kahdoh hna hi a si i suimilam 2 renglo chung kaphnih kar kahdohnak ah sac ralhrang lei thimi ruak pasarih hriamnam pawl le ralthuam pawl zong kan lak chih i sac ralhrang pawl cu an zaam dih tiah an langhter. Cu pinah AA nih luhhnawh in kahdohnak a rak balnak hmun Pongna cung khuapi Khamaya 505 Battalion cu lak dih ding in February 29 ah fak ngai in kahdohnak a thawk i sac ralhrang zong nih an sakhan sung an duh ve lo caah cunglei le hriamman in an kah chih ve hna nak kong cu Rakhine ralkap AA nih thawng an thanhmi in kan theih. Labaram peng ah sac ralhrang rian a ṭuantu minung pakhat an kah i a thi. Pagu ramṭhen Labaram peng ah sac ralhrang rian a ṭuantu minung pakhat an kah i a thi, tiah Tayawadi Garuda ralkap in ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit Media ah a chim. March nikhat zinglei suimilam 11:45 tluk ah Labaram peng Ṭhampinchang khua ah a ummi Win Aung cu CDM a tuahtu zung rianṭuantu pawl a tlerh hna. Sac palik sin thawng a pek hna. PDF ralkap an cawlcanghnak pawl sac ralhrang sin a phuan hna i a tlaihter hna caah Pagu ramṭhen Nantheih Aung kahdohnak ah Tayawadi Garuda ralkap hna nih an kah i a thi. Sac ralhrang hna he an i pehtlaihnak konglam aa telnak phone pakhat le cycle pakhat zong an lak tiah theih si. Mawya peng ah sac ralhrang nih hriamngan an kah caah kum 13 nu pakhat a thi i minung pariat nih hliam an tuar. February 28 ah Monywa peng i Kansu khua ah sac ralhrang nih chaklei Chosipong sakhan in khuachung hriamngan in an kah caah kum 13 nu pakhat a thi i minung pariat nih hliam an tuar tiah MPDO ṭuanvo ngeitu pakhat nih The 74 Media ah a chim. Cu bantuk ṭhiam in Monywa University of Economic in a rak chuakmi sac ralhrang hna nih Butaungkang khua inn 17 mei an khangh caah khuasarih in mipi 2000 leng ral an hrial. February 29 zinglei ah sac ralhrang hna cu an umnak hmun an phan ṭhan cang tiah theih a si. February 25 zong ah sac ralhrang le Pyusawṭhi hna nih Pale peng PDF hruaitu inn zong an khangh tiah theih a si. Kalaymyo khuachung ah kahdohnak a fah chin lengmang caah khuami tampi cu ral an hrial. Sagaing ramṭhen Kalaymyo pengkomh PDF nih Kalaymyo khuachung le a pawngkam khua hna ah kahdohnak a fak lai tiah an thanh caah Kalaymyo khuachung um mipi tampi cu ramri le khuate lei ah ral an hrial hna tiah Tahan sang ummi mipi pakhat nih a chim. Ral a hrialmi chungin tam deuh cu Kalaymyo khuapi Tahan, Ngunlai, Cawtongpen, Hlaintaya, Kawngmai sang le Chin ramkulh Khaikam khuami hna an si i ramri le khuate lei ah motor le cycle i hlan in an kal hna. Motor le cycle hlan man a let in a kai caah cheukhat khuami hna cu hlannak an ngeih lo caah tizam kho loin khuachung ah an um ko hna tiah tualchungmi pakhat nih a chim. February 21 thawk in Kalaymyo khuachung le a pawngkam khua hna ah sac ralhrang le PDF an i kap i atu tiang kahdohnak a fak rih ko tiah theih a si. Mawya peng ah sac nih khua pathum mei an khangh caah a zaam kho lomi tarnu pakhat mei nih a kangh i a thi. Inn 50 a kaang, meheh 80 tluk an thi. Sagaing ramṭhen Monywa peng ah sac ralhrang nih Kampia khua mei an khangh i a tli kho lomi tarnu pakhat mei nih a kangh i a thi tiah theih a si. February 29 zinglei suimilam 7 tluk ah sac ralhrang nih Kampia Pekong Tecikong khua hna cu mei an khangh caah Kampia khua in a tli kho lomi tarnu pakhat mei nih a kangh i a thi. Mipi inn 50 tluk a kaang i meheh 80 tluk an thi tiah khuami hna nih Khatit Media ah an chim. Atu bantuk in inn a khangmi ralhrang hna hi chaklei Cosipung sakhan in an si tiah theih a si. Tachileik khuapi ah sac le palik bantukin aa umtermi hriamnam he voi tampi thilfirtu phu an tlaih hna. Myanmar Thailand ramri um Tachileik khuapi ah sac ralhrang palik le Pyitusi pawl bantukin aa umtermi le hriamnam he voi tampi mi thil a firtu phu cu an tlaihkhih hna tiah theih a si. Tachileik khuapi Mekhong sang chungah pengkomh commission zung rianṭuantu hna umnak innkulh chung i khua a sami Second Chief Ekoko inn cu sac ralhrang le palik pawl nih 2024 February 29 zan suimilam 11 tluk ah an kulh i an check hna. Cu lio ah an thilri fir ding in timhlamhnak an ngeih lio ah mifir phu pawl cu an tlaihkhih hna tiah Tachileik News Agency nih a langhter. Tlaihkhih a tongmi mifir phu hna sinin Australia ram nih an chuahmi M9A1 pistol zun khat, Turkey ram nih an chuahmi pistol zun hnih, COLT pistol zun khat, USA ram nih an chuahmi pistol zun khat, Point 22 meithal saumi zun khat, a dihlak fonh meithal zun ruk, kuanfang 97, motor Honda Fit pakhat le motor Crown pakhat zong an lak chih. Cu pinah Tachileik khuapi peng chung i palik bawi a rak ṭuanmi naupa fapa Min Min Aung hruaimi mifir phu pawl zong palik pawl nih 2023 December ni 20 zing suimilam pahnih le cheu tluk ah an rak tlaih cang hna i anmah thawngpeknak in atu zong an tlaihkhih khawh hna hi a si tiah Tachileik News Agency nih cun a langhter chih. Myanmar India kar ramri lamcawh ding in Mizoram MP le AA tonnak an ngei. Myanmar le India ram karlak ramri lamcawhnak kong he pehtlai in India Mizoram ramkulh Member of Parliament MP Valalvena le Rakhine ralkap AA hna cu ramri ah i tonnak an ngei tiah theih a si. Mizoram ramkulh le Chinram Paletwa peng ah Myanmar le India ram pehtlaihnak lam cawh ding in Mizoram MP Vanlalvena nih zohfelnak a rak tuah tiah theih a si. MP Vanlalvena cu Rakhine ralkap AA nih humhimnak an lakpiak tiah theih a si. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.